Ekta type ase, baba khan na, nohoile mota khan. Aro this kind of men, etu laga type, this type of men, ena bi kobo. Eneka toh, eneka ase koile ami toh na, eneka ke, moi laga boyfriend nohoile bi moi laga husband ena kuribo mon nai. Tai khan toh bishi bhal de, bishi bhal mota khan ke koi ase moi. Bishi bhal mota toh. Ami toh boyfriend kuribo mon nai, aro moi la mota hobo mon nai. Aro this kind of men na, eneka laga mota khan toh, ena laga mota thaka khan. Boyfriend hoile bi, mota khan hoile bi, ena laga thaka khan ghor te na, moi bishi dikhishe. Ama khan bishi hala kuri thake. Aiya, moi la mota toh manu laga, manu laga, ei kam kuri, etu laga, tate party, eneka laga bishi moi hunishe. Nohoile, aiya, moi la boyfriend toh eneka ase, eneka, eneka kuribo, ena bishi eneka complain kuri kena na, moi dikhishe de. Etu karne, etu moi tot yate ahi kena aji bi ekta video banai ase. Toh etu tu ki laga mota ase jane? Aro mota khan kunuba etu huni thakisile toh. Aro hoi, apuni toh bhal kam kuri ase. Ki jane, Isor para toh apuni ke bishi bless kuri dibo, manu para bi bishi khushi pabo apuni ke. Aro manu sob para, "Aiya, apuni bhal, apuni bhal." Nohoile bi apuni la maiki ke, "Apuni laga mota toh iman bhal." Nohoile apuni la boyfriend toh iman bhal, ena kure bishi praise toh kuribo de. Bhal de praise kuri thakile bi, manu para khushi pai thakile bi, ghor te ahi kena, ghor te, ghor bitor te, maiki mota biya baji kurina thakile, etu alchi nohoi. Maiki para alchi lagi kena, bhal de nya nya, ha, hi, hello, hi, yes, no, kurina berai thaki kena, khushi para ghor te kurina time te ghor te, maiki para biya pai kena long face kuri kena, nohoile bi apuni la girlfriend para long face kuri kena, bhal para kotha nokurina, etu bhal pabo apuni bi, etu hi biya nohoi na. Mota khan, kunuba etu huni kena thakile, olop control kuribi de. Hoi, help kuribi, helping hand, manu ke modot kura, morom kura, etu toh bishi bhal ase, bishi bhal ase, hoile bi olop toh na janibo lage, olop toh limit thakibo lage etu laga. Aro etu laga type of boy, type of man toh ki ase koile, etu khan laga type toh eneka ase. Hodai manu laga, manu laga kam hi, manu laga kam toh eman khushi pai kena kuri dia. Aro nijor maiki laga, nijor girlfriend laga toh eni neglect kure na, tai khan la needs toh, tai khan para kiba koile etu toh, "Ai, rukhibi," kona, nohoile bi chupchap chari de. Nohoile tai khan la toh hisab te bi nai. Maiki khan aro girlfriend khan para, wife aro girlfriend para koa toh hisab te bi nathaki na, eni chari kena dusra manu para koile de, mota hobi, maiki hobi, dusra para kiba ekta kam lagai dile, kiba ekta hudile, etu hi mon di kena bisari, bisari, bisari time sob philai kena. Manu ke tu angel, angel na moi kobole mon toh. Manu ke tu iman angel, angel. Iman bhal dikhai. Ghor te toh maiki bacha ke nohoile bi girlfriend ke toh eku hisab te bi nai. Tai khan para huda toh, "Eh, najane, eh, charibi. Ah, ki jane moi," eneka laga. Etu type toh biya ase de koi ase. Etu type toh biya ase. Hoi, apni toh bishi bhal manu hobo, manu osor te toh hoile bi family te toh eneka nohoi toh na. Etu toh iman smooth nohoi toh, bhal nohoi.